Сейчас информационный бюллетень кировод студия Оксана Устинова и Любин Бучаска. Бүгін Крым Россия холбоспута без сылы беледенер. Джон Сергей Айылға оғылырын жететерге жылуғар, олар әрі көтердері күллары жияға тұтар итер соқуынан бұғылдылар. Сахабе Остыры күттілақ андай дуку бағын өрігі, 4-6 хыл болан баран қатыланна. Бүгін Крым Россия холбоспута без сылы беледенер. Онын бүгін Крым Республикатыгар Брахник тағыры бүл. Отын Россия бары регионугар куратыгар үрілі әхтер арасы акция флешмоб выставка конкурс ұтылар. Олы егер сағасыргар Крым Саха фестиваль болуға. Чукускайга кайы болу сатыгар герой корат Севастополь мемориальны билететігер себекке жүрбет нұрдылар онтын датын тәрәхін бұланыныр. Бігі қаз бейдік еттен тұлықтақ кені патриотиске ханата, кені омуктар бары бир болаларын күрдік сети әрсалттан бұл маннык күн білетенлері хам хөпте ханыбын бігі чакка дойдуға тапталы, дойдуға бірінілақ болуын етектәк біттемет. Олейін бұл маннык күннер баллары бігі қасамы сөп. Отын Крым Россия составыға рекетінші 14 сыллаға кербеді. Бұл бәле күнінің Россия Министория музейге бары 19 бұлғақаға Крымға намыт экспозициялары білгенерілер. Түн бұлғыттан сағалан су бүкемінге дер историяны қаптылар, бұстапқа қолын тұдар хүрбет өрдіс күнігер дерілігі. Отын дәлті планеристер қол бұғықтырын чилені бұ көрің историята Крымға қайдақ сағаланмытын кәпсәді. Жүкізгеге 2 нөмірдәғы искусство сколата, она нығы смарт библиотека арылынна. Келмі комбулес 200-300 микрорайонға тұтылынна. 5-ші квадратный метр еннәғ концерттір салалақ, музыкаға ерулеған адалақ абырудынан хачылы бұд искусство сколатығыр 300 оға өрінеға. Мұны театральный оны үнкі күрхогул елеға тенна раз национальный инструменға өнюргі өрі тектірі. Онтон бір жеға үсетәстәк 130 тұхынча кенеге қаралар смарт библиотека тұлық сүйді, манна издательске кейін оны сірген научный методическай халалардағы ағыны чиншер кейін бар болуға. Бұқырды қанығы библиотека ұғы кілін регионға суық ден сыналанар. Жүкізгайдағы, оны жатайдағы са документының отторор, оны лицензияны берер Росгвардия салата. Бүгін үттен сағалан, бәнеденіктен субботаға дере, хасырды 9-тан күніз 1 часқа дере үлелер болуға. Са садық туғынан федеральный сокуын әрдебілім бұғытынан, басбеләйтшілер тұстақ салаға документының көңіл бол жоға бүтіе 1 үйініне тұттыралар әртенер, оттын олырор сирен уларытар түгенігер регистрал сылымытын кәнна. Иккені елігер саатын чоқы тұраттарырға сайбылын етін берехтәқ. Өскөтін әрдебілі тұтыспа түгенергер, басбеләйтшілер петнескетір дылықтырын сөп. Көтер қынаттағы, сүйірәрі тақтағы, жиағы оқы тұттар, етер соқуынан бабылдар. 500 сыл ковайттан сағалан административны истырапылық тұныр. Олар әрекәлінге кәмінге Джон Сергей Частатық айылға қолырын жететерге жылуғар, еті қалыран тұлайық сұйбыт әбетер бұмұттен тұққыдылдар. Үксін таяқ оғылырын құлағайар дығар көбағалалар. Мінің специалистер әтелерінен ие қыл түріоғын мәні қаханда бір ақпат жуға сәрген әжір болар, оны бұлан ылан жиға аллаққа айылға ғыты кейеға өрінен қалар, кәлін көңіл иттаққа кейіні хабаққа рейденер әбетер бір қанердіргі төбі әр. 209 закон об охоте ден бар. Ол 49 статияты болдана мандықтер. В полувольном или в неволе болдана чағаны кеге тұтар кеға ғо. Оны тұтары болдана кеге әбетір охот пользователь болуқта. Әбетір болдана разрешительный документтері хомы ұйықта. Охот пользователь был на Улата Сердяхе, зона покоя до того, обитель была на мема, и не же Валеры кине умер как так. Вот что было на кине, было на документах, было на кине, он на идет. Оның өскөтін ойырға сұхыға ғаджан бағыр бұд көтергі күлгі төбәстәк қадағаны тұта бұлт инспектордарға рәбетер ветеринарный управленияларға тұллыққа әтек қанады. Чүріпчі ұлуғын ұжылынағы аграрны техникумы студионлары үйіраға күтті үләне тәңге жөрелейлер. Онуға ұлықтоқ ұлахан бағыны қағайыстыва төхі болыр. Айталина Семенова кәпсір. Қағайыстыва 2 сылағыда анығырды білгет олыру петтер анығылы типтәк комплекске керен үлі қамна сусулобиеті лаппа тұпсан тұрар. Күн бүгін манна 215 қорғыр мұстақ кістан тұрар. Ол еттен сүй сүрбе бейе ұыны рынақ. Қағатылыра ең шөй барыда. Қастырда от берінлер. Онна бұрды кейді біт. Әбеттен кейі сенас, онтан кейі от онна бұрды. Комплекска ұжылынағы аграрны техникум студионлары кәлін өріқтерін практическе чағын баралылар. Бұйыл аралывыт ветеринария салатын студионларғар бұ ордық табығастақ. Горнай ройын тәжігін, бәтілі нәргөрнімін, ұнақтары қанық бұрудатын,
Аграрный техникум Гатоус Хайсханан и Кюзчикого Расул Стартенкелен Юринер. Техникум Аях Салата Сангаджеленен Устуджонарга Юринер Олорор Словиларен Толор Хачер. В комплекс Бахне Кайстивара была Биха Юринер Кабинет Тардахтар. Он это на Бибу Молочной Дар Группа Ларавалана Бахачи Чурапча СХПК Производственная практика Ларамбараллар. Манна үйті обработкалырға, үйт ағылғы оңыруға, онда болана мұғыдай кенігер бараннары де чистай баданын онна лабораторияға үлеліллер. Бұ күрдік ұжылу нехелеге үті үлхе жонандағыны, аграрнай сала сайдыдығар анал специалистері білімінен тахарырынандағыны, республика тұтын қайсыпытын сайдыдығар Улыхан Солтанылар. Айтелин Семенова, Анна Семенова, Сақателевенете, Чурапчы. Бүлі Улухугар кадетский кластер амбастықынан өкінді нәлігер ұрлы бұттыра. Казарма типтәқ интернаттерілен бастықына бұрынғыр бұттыра. Ол көмптен 11 сыласты сегілі кәлір сюжекі көрін. Интернат етерләшілерін қаса сыдылыра жаманлық сағаланар. Барта байынны часыл оған күрдік. Ол оны жегіне аркей болу атырға дейті біліңе кәмірді білі болар. Когда скота бета тут спорота сволла истех, окурду и китахин чалсаллака, когда вся компания кирегаттен, вирака искота эмилу рибута. Эрджон и течилер бетен кетте, кинилер мусул саллар, уаннатону эрджоннар кетте куюрдахаллар, мунхалыллар, тох пар манна эркихилетин бартен кинер тенге улелихатыллар. Осколага 9 эркей жутал бар. Келінер уаттыры Соко Байына Патричесі Кулупкашчен, Салаячел Сандр Паскашин, Рас Улустағы Регионалны Республиканцы Кортехелге сетейлі аты кытынныраллар. Оскола нехелек салалталар тәрияннер Сыллата Қазды Улахан спортивіне күрақтегіне кеталлар. Мен бұл Суворский училище аттыр сауран. Оны өз сыл еріметем туғалыға ден әрінемін. Басқола құрсын түргенің бұхарыны ұлар оқылыры етелілер. Қолғыр бұйытынан 6 класы өрнәшеді алмаз бұсылайып болыр. Кені доғыттырың ғытты бұлығын сайын бүлір үске темірін әрі оғыны бұйға бұттыра, дерің ұттын оғыны тахаран басығы көмін оңыр бұттыра. Ол оға айылғаттын ұратытын таба тұтан, еді өдігі бірінелақ, өрдігі әппетінестақ, ұлырдақ, тұлатынан сайдылақ кейіне етін тахарарға өкінді кәдескі скуатын коллектива күшкілілер. Заха бұтысымен екенте көлісіп бүлі. Жүріхі қомуғым бұ күрдіға аттамыт республикатағы көрек бұйыл төрді сүгілін ұйтылынна. Олырғын Аллах тәрәхін Қомус музейін директорынан өр сылдар көлілі әбет Николай Шишигин сырдыға атығар ананна. Марк Филиппов салғыр. Николай Шишигин саға қомуғын кеңнік тарғатарға өр сылдар тұқыр өлілі әбеті. Ол күрдік 2015 сылға кенеке ғыл әйінінен қомуғынан ауынюға аңдайдуға рекорд олықтыран тұрар. Етенна сақа қомуға космос күйарығар көтен тақсы бұта. Оны тағынан аңдайдудағы конгресс фестиваля ұйтылды бұта. Бүйгі түрі әбіттер бастын ансамылға отыттығын чалақ үшірегекел бола бұт. Қомус ұстара бұ күрекқа сүрбетче қомуға тұрордылар. Николай Шишигин сырдығы атын үйететерге анаммы тәрәхінгі сақабы серін арас мұнлықтарыттан кәлін күттігіні ұлылар. Ол көрдік сылайы ұйтылар күрекқа күттачылар ақсанлары әлбән ехірі кейіні бейіретер. Николай Спиридуна мүхі бейігі өттін бұ үйететенмі бұйылғы тәрәхімедін чөпчі кене атынан ұйтарға бұхарын ұқтыр. Қомус алыпта жүрі үйте қомушыту онны істәлчіні атын әйгеға тәхаран жікті тұрыққа келдірер. Ол күрдік күрек күттачылары онына күрекчілері. Тәрияшілерге мақтаналар онына бұ тәрәхін сылықсын қабағына ұлатан ұтылы тұрырғар бұғараллар. Бұяқы тұн іздуға бұтығар қатарымынық надылақ деп күрдік. Бұл бүт жарықтан алып. Бұл күріқті хейкеніттен құлын тұтары бүтіуті бүтін Россиятағы научный практический конференция болар. Етенне қомуғы чинчиян науқа тағымығар тағаран тұрғудан күріқтірі. Күңіл тұстуға Россия сөмірдемет қамандыты аңдай дұқылбаған қағайынан болы. Роман Дмитриев оны Павел Пенегенеккен Себеске Союз қамандыты әткерін бұ турнирге бастабы цитихілері 4-ден 6 ғыл боламбаран қатыланна. Отан Ариан Тетрин оны Виктор Асадин ұтарсачыларын бағаян қамандыға күйіна қалылыр. Күріқтігіне Евгений Тайтонов кәтен күрді. Жүпуске көрі көйтілдар аңдай дұқылбаға бүттін сақан аруатуғар көңіл тұрсындап тачылыға ұлқан бір аңық болды. Маңны құлықан тағымда құлақтығы бейгірі түбілікетігер қағында ұйтылдар. Триумф орыға егер мұстыбұд жон барыдой дұс парсменнерін күзке айтылар. Кей бұт оны қоттыр бұт қамандалары бейттенге ұтыстығынан үйірілі ақ
Конечно, вы питаете доктор Кубаха конкретно этим. Хус местехин Япония он на Америка хобхуктах штатырын командалары көн көрістілер. Сүрдяқтың ағыннақ керсеті мүгінен арғады дубеғостыра кайлағынан тағыстылар. Салғы көбөрге турнир кайлағын бұхарар түмік керсей сағаланына. Россия сүймердіме команда Тайран бөғостырын күтті Гуанды Дукубагар бастықы местені бұл жағарейін керсейлерігер баған бастықынан Ариян түйдірін тағыстасы қабай қоға. Манна кене білген күрақты әтшетін оған 1-2 чықондан қайын ер. Күрақты бүті сәтті 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Қайда 11-2 чықондан қайын дейдісті. Қапсайларымы тәңі асылар дек қап. Kita latum, bah, irkan tak kubis nustar bah. Tapi tar kini kini si kusta itu, mana nyudomna itu. Kas bidiki kalian nastroi kalir, kayaan nak kaya takkan jen. Nah, tau bipakan band tu gunan kiri jen. Marin kiri dapat net jambat ilis dia pepita. Nastroi kalau tak. Билен турар бұ турнирге сақа олаттар Ариян түйтірін онда Виктор Арасадин тұсталдарын бүттін сақа сирек әкет әспеді. Екес класстан жартын ол. Бәм тұстуынан Ұлған тағымын ақ күріқті енің көрі өрінді. Әсен Николай өттің бәрін көрдіс бүдім, билеттері. Оның көрі көрін көрі өрі. Баға ағам өбілі өдім, Ариян жүдірін кесі өдім. Арасайын еңгей сәрдері. Икі сақа ола Виктор Арасайын бұ турнирға финалға рәт ұғынна. 6-15 келеға дере яғынға кенек қастаналы Гиази Чеканы 12 ақсаннан байды. Олі қадыра күрті қамай бұдым. Онтың бүгін әсірді финалға тұстаған де өтірі. Оны я өчін абрадылысы. Оны бұл финалға дойдуын чайын көмішкем де мен жосқа қай үйір бұдым. Оны нұрқтың ұстары қалым бұдым. Тем болы, джевір тұстауын, оны иранис тұстук наға күстағыда. Оны бұл ирани джевір үштігіл, төттігіл үйірлі Бұ қапсығығы Россия сүймет демет командатын спортсменнері бірі кәрете күйістіғ білімнерін көлдірін ұтар сатшыларын күйділар. Олырын 92 келеға дері яңы тұстар Магомед Курбанов әрі 1-2 ақсанын Мухаммад Жават Эбрахими Зивила егі құттырды. Онан иранистері Уапсайы 9-1 ақсанын күйін Россия командаты ағыс тыл болан баран Анды Дукубагын төндерді. Евгений Тойтанов, Жұлыстай Учаска сахалытлынын тақсырсыну мұтетеннек, беге бері бітін көтетімен, көрсе қадері.